na kidop ding le na kikhel ding kong deihsakna tawh gen ding. Pawlkhat Zogam a kici sunga a om mite na party ahi leh zong Zomi party cih bek tawh bawl ding. Zogam ah party nih pen om leh hoih e ve. Party khat bek om leh dami a piang lian ding. Dahpuang a piang ding, uisan a piang ding. Tua pen amah kong gen. Nih piang leh a hoih zaw hong kituh ding a, a hoih zaw penpen mipi in zang ding hi ziau. USA gam tawh gen teh ning. USA gam ah nih pen a mawk om hi lo. Khat hoih zaw zel, khat hoih zaw zel a taksia. A hoih zaw ding amah hong kidim toto ding tua ciangin gam a kipat ve. Khat bek hi leh guta bulu a piang lian a ve, party zong deih lo. Dahpuang a piang. Khai le, leitung bup a om Zomi a kuamah khempeuh Lemsak Lalbai KJ YouTube channel panin ah a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. I kimuh loh zong sawt leuleu, video kong ten zawh loh zong hong sawt mahmah ta. 2026 kum a dingin ah video nihna hi pan maw, hih video pen. Hi in ah buaina tuamtuam le haksatna tuamtuam tua lo nidang a kong gensa khat maw. Kawlpau tawh music reaction channel khat zong nei in ah, tua lai-ah ka hun tam piak zaw pian ka hih ciangin maw, tua lai-ah ka hun tam bei zaw pian ahih ciangin hih Lemsak Lalbai KJ YouTube channel Zogam thuthang ahi zong, galvai savaite zong thuthang tuamtuam, thuthak tuamtuam genna channel ah video hong ten zo lo hing cih tua thu masa in ah gen nuam ing in ah, tua khit banah bangbang ahi zong video kong ten sunsun maw, hih channel sungah kong ten sunsun video te hong etsak tangtang ahi zong, thang pia tangtangte like, comment, share, share cih lian bel zong om thei tam bel thei khang in ah, subscribe hong meksakte tungah maw, thang pia tangtangte tungah lungdam mahmah hi cih lungdam nang gen nuam ing ei. No teng i nong thapiakna hang un ah video kong ten zawh pakpak lo hangin ah, hih dan a a kal lak a maw, thuthak zaw deuh ahi zong, thuthang ahi zong, music bangci kha dekdek, video pawlkhat reaction video dan maw, tuate, hih gamvai galvai savai a gente video te hih dan a react dan a kong bawl zawhna pen no teng i nong thapiakna hang uh hi ci-in ah lungdamna thu hong ko nuam masa ing in ah, tuni video pen, hih lai-ah i muh mah bangin ah i Pu Moses Pau i thugenna zong ngai ni in ah, tua lo thuthak nam nih khawng gen nang nei ning in ah, a khatna ah CDF Tonzang in ah ZRA thuzaksakna nei, warning pia suak ve. ZRA in zong CDF Tonzang thu warning pia ci ziau ni maw. Ne, a nih vua, thu kipia tuak suak ve, tua khat om in ah, tua pen a lai den takte hong sim ning in ah, a nihna ah hih Zo cih ciangin ah, Tonzang kual lamah maw, ei i sanggam Zote sungah zavom lo ci-in ah, hih zakang ahi zong, zavom ahi zong maw, bangci dia, beng suak ve, beng ci ziau leng a bang khat a lem pen dia, tua khat maw, tua zavom lo ah nuihzak la nuihzak huai pian maw. RC pawlpite in ah biakinn lam ci, lo a giak zaw pian uh ei cia maw, khua om man ngei lo in ah lo a giak zaw uh ei ciangin ah a kikhop theih nading vua zavom lo ah biakinn lam cih thu hi in ah, tua pen lai tawh hi kei in ah, video tawh hi in ah, a masa in ah hih ZRA le CDF Tonzangte kikal a lai a kikhaknate uh ci ni, warning a kipiaknate uh lai hong sim masa ning in ah, tua khit ciang zavom lo a biakinn kilamna video en in, tua khit ciang hiah Pu Moses Pau i thugenna kei tawh kibang in ah ngaito ni ei. A masa pen in ah CDF Tonzang makai Zo Mu Mung in a Facebook ah a at lai hong sim ning maw. ZRA te tungah thuzaksakna, ni 13 kha 1 kha 2026. Zan ni, ni 12 ni kha 1 kha 2026 ni-in ZRA te Mualpi khua ah pai uh a, bangmah mawhna nei lo Anlun khua mi nih manin a kem lam vuah paipih uh hi cih thu kiza ahih manin CDF Tonzang Zo galkapte kilungkim lo hi. Mipi pen deih bangbang a ut ut khua a mat theih hi lo hi. A zenzen a na mat tegel uh cidam ludam a a manlang a nong tunsak kik kei uh leh CDF Tonzang Zo galkap le CNA kipawl in na hong kisem ding hi. ZRA thapia mipi man nuam le ung tampi tak om lel hi. Ni nih sung bek hong kingak ding hi. Tua ahih tak ciangin a manlang taka na mi mat tegel uh nong khah nadingun thu ka hong zasak uh hi. Thang Suan Mung, CS CDF Tonzang Zo Galkap Chinland ci-in ah at maw. Hi in ah hih pen CDF Tonzang Zo Galkap lam panin ah zaksakna hi. Tu-in ah ZRA te lam pan maw, ZRA EC te lam panin ah zaksakna thu. CDF Tonzang Zo Galkapte tungah ZRA EC in ah laikhak ni 14 ni, kha 1 kha, 2026 ni. Keltal khuami Tang Go Lian Tuang pen Mualpi khua ah lo nasem a om, Mualpi khua le Khianglam khua kikal ah a de ni 10, kha 1 kha, 2026 ni-in mawhna nei lopi-in Tonzang CDF ten man na hih manun a manlang penpen in na khahkhiat nadingun hih lai tungtawnin kong zasak uh hi, ci-in Pu Zo Thang in gen hi. Hih bang nasepna hong zopsuak uh leh tangthu hoih lo hong piang ding hi. Gam a ding kipiakna in i mi i sate gentheih liangvai nading hi lo hi. Na mimatte manlangin khahkhia in, ci-in ZRA lam pan tuni January 14, 2026, kha 1 kha ni-in thu puak leuleu uh hi. Ci-in ah Zo Mu Mung in ah lai a ten khit ciangin ZRA lam pan a tua dan a laikhak kikna nei maw. Hi in ah a gen dan pen hih lai-ah ZRA lo zaw, CDF Tonzang in zong Tang Go Lian Tuang a cih pen man dan hi tuak e ve maw. Hih lai-ah Keltal khuami Tang Go Lian Tuang pen Mualpi khua ah lo nasem a om, Mualpi khua le Khianglam khua kikal ah ni 10 ni, kha 1 kha, 2026 ni-in mawhna nei lopi-in Tonzang CDF ten na man na hih manun ci ahih ciang maw. Hi in ah kimawk mat suak ve maw. A takpi ahi tam bel thei lo maw. Hih news pen confirm na om maw om lo ci bel tel keng in ah, hih a kiten tungtawn a ken hong zasak bek ci ni maw. A thei zong om kha vak in ah, a theite in ah comment panin ah hong gen leu cin zong lunggulh ing. Hi in ah tu-in ah i video et ding khat maw, zavom lo ah biakinn kilamna thu video en to ni in ah, takte Pu Moses Pau a en to ni. January ni 5 ni, Monday, kum 2026 ni, Suangto Lozau ah biakinn le hall hi. Lozau zavom lo a a om RC teng in biakinn khat le tua pen mandate, hun bawlna lengkhawmna mandate in tua pen a biakinn uh hi ei. In, tana Suangto Lozau ah RC inn 10 val om in, Pa Hau Do Mung hanciamna makaihna tawh amau Lozau om tengin biakinn nei uh hi. Biakinn nei uh hi. Sisia nu pen Sisia Velon ka upa kising ka zawpi hi. In, Suangto Lozaute pen mei zong kaisam pen tampi ta hi. Zavom lei bebe Lozau hi. Suangto, Suangto, van le kia na sang pan tai 4 tai 5 bang a gamla hi, mun pen. In, tuate pen zavom lote hi. Um langa gal langa teng zavom lei bebe hi. Zavom lei bebe. In, Suangto, Suangto Lozau ah biakinn hong om, mandate, hall khan zong om in, khuna in pen Pa Hau Do Mung i a inn a sumbu zong hi pai, sumbu ah van tampi nei lai. Lozau a te a kisam bangbang, kisam bangbang. A chu i zu, a tuamtuam, tuamtuam. A chu i zu ci pah maw. Inn khua tenna belh theih kician dia a nei uh suak ve maw. A mun pen lamna ahih cianga hih tuipuanbuk tawh a lim lam bek uh hi vakin ah ka um ah pen. Lo ah khua om lo in ah lo a teng zaw suak ve maw. Tua dan khat. Ne thei tuamtuam. Cycle pan nangawn a kipan a tuamtuam om hi. In, Suangto, Suangto Lo Zau, Suangto Lo Zau hi. Suangto Lo Zau, Suangto Lo Zau. Suangto Lo Zau. Suangto Lo Zau hi. Ina i Zogam pen i cihcih mah banga a mun pen etlawm mahmah mawk maw. I dana mei khawng kai ina singkung lopa i cihcihte maw. I Zogam pen a etlawm lua e. Ina i dai khawng i muh ciang pen a diakdiak hi Zanggam lama omsa te a dia maw. Khamtung pan Zanggam a tuaksuk te a dia pen lunglen huai mahmah e maw. Yangkong khawng, Kawlpi khawnga a tengte, Khamtung pana a tengsukte bang hileh a lung uh leng mahmah di. Tua khit ciang gamdang, mundang gamdang a paite ci khawng, hi dan khawng i muh ciang pen ei zong i lungleng e maw. Khat veivei Zogam a i om lai-a bangci dia, a Zogam sung mahmah i om ciang zong mual khawng i muh ciang i lung a leng pian, a lung a len pian hiauhuau mah banga ci ni. Tun zong hi lai-ah a muna i om loh ciang maw, leng zaw lai inah a muna i om zong pen i lung leng thei maw, mual khawng en leng i lung pen, i lung peuh leng hiauhuau thei cih khawng hinah i Zogam pen a hoih mahmah e maw. Hi dana lo Pasian in bang thupha hong pia hi dinah themkhat a hau zaw deuh hinah hi dan lo tawh a nungta zo di hi leng, hi lai khawng a singkung po zihziah di a nak etlawm lo di maw. Hinah tun pen hauh na di a Pasian deih loh sep hi photphot inah a hiang, ei cih thei bang mam kei maw. Inah Pasian koi cih gel di cih pen thei genkhol thei om kei inah bangbang ahi zong inah a piangsa teng a piang khin hi photphot. Cih dan hi ei, tu laitak i gamvai i galvai mahmah zong hi Tonzang Kualate ahi zong inah Zerale te ahi zong pawlkhatte pen a kigen dan vuah lo nei tek dan hi tuak lel maw. Inah a hiang bel ken bel a details taka maw thei lo kai mana tam bel gen thei keng inah a hiang makai lamte pawlkhat zong lo nei zong na om tuak veve. Cih dan hi inah bangbang ahi zong hi pen khasiat huai sa veve ing maw. Khasiat huai, lungkham huai ci ni. Inah a hoih lamin mu di ci leng, a hoih lama mu di ci leng la hi zavom lo a biakinn lam cih pen hoih napi in a hoih lohna nasia zaw thamtham suak ve maw. Pasian bel kibia thei mah na ven cin a hiang i biakna mun pen man maw, man lo maw cih khat maw. Hi biakinn a omna mun a man hiam cih zong i lungngaih huai kul maw. I lungngaih phatphat di. A mun ai kei leh a bia mite, a mun a man zong a bia mite i biakna mun a man hiam, a biakinn a omna mun a man hiam cih khawng zong bel ngaihsut huai sa mahmah ing maw. Hinah tua teng ci phot ni. Ei lungsim a hong suak thu zong om tek di ahih teh na lungsim sung vua hong suak thute zong hong gen suk leu cin cih hong gen nuam ing inah hih video a kitenna i nuai a comment zong Facebook a comment te zong bel nasia thei mahmah maw. Cih dan hinah tunah Pu Moses Pau inah gamvai, galvai, i gamvai, i minam vai suak zaw deuh ve maw. Tulaitaka thautawi teng a kilem di a deihna bulphuh thu a genna kei tawh kibangin ngaito khawm leuleu ni le. Pasian inah hong itna le nasiataka hong hehpihna le thusim honkhat Pasian theisak kei. Tua cianga tua takah tuna gen a ding online a gen ding ken deih lo pa meh. Makai teng no taktak buai le hih thu za leu cin kilem lian ding ken um lian. Zoland makai ei zong, PDM makai ei zong, Tonzang CDF, CDF makaite ei zong, Zarai makaite ei zong a diakdiak inah thautawite mah mipi in kihta pen a tak cianga no teng kilem leu cin a man hi zaw. Tua teng na kilem theih nading inah tua cianah Sizin makaite, Sizin maw, tua Taingen tua thautawite, Sizin makaite ei zong Zogam a om teng khempeuh ci ni. Na ut buai le hi maw, Topa na kul a sak leh na ut buai leh no teng Zoom meeting bawl un na na sam bo. A lamdang mahmah, lamdang na sak za lian leu cin na vek vua. Na hehna uh bei lian ding, 90% lian ngam ing. Tua ciangah na hanciamna a man lo khempeuh no zong thei dinah kisik lian ding. Tua ciang kua tawh kipawl ding, kua tawh kipawl lo ding cih khawng pen no zong no thei lian ding. Na lungdam lo ding. A ken tu gen nai lo ding. A kul le khat khit khat a mi hong hopih ding ka lo. Inah bang hi a tumin bang thupi mahmah hiam cih leh Pasian ei a dinginah i mailamah bang gelkholhna nei taktak hiam cih thupha lianpite i theih loh mana pen a kipetpet i ve. A kipetpet. Ak bang a kitutu. A tominah na kidop ding le na kikhel ding kong deihsakna a tawh gen ding. Pawlkhat Zogam a kici sunga a om mite na party ahi leh zong Zomi party cih bek tawh bawl ding. Zogam ah party nih pen om leh hoih e ve. Party khat bek om leh dami a piang lian ding. Dahpuang a piang ding, uisan a piang ding. Tua pen a mar kong gen. Nih piang leh a hoih zaw hong kituh dina, a hoih zaw penpen mi pen zang ding hi ziau. USA gam tawh gen teh ning. USA gam ah nih pen a mawk om hi lo. Khat hoih zaw zel, khat hoih zaw zel a thak sia. A hoih zaw ding amah hong kidim toto ding tua cianga gam a kip a ve. Khat bek hi leh guta bulu a piang lian a ve. Party zong deh lo. Dahpuang a piang. Migin a piang ngei lo khat bek mah. Kiliansak inah kuamah thu a sim lo, mipi thu a sim lo. Nih pha leh mipite, party cih pen mipite in a deih bang a hei ding a ve. Tua tengah party makaite mipite deih bang hei ding lo. Mipite hamphat nading, nopsak nading, kilemna lungnop nading a piangsak ding party bek a ve. Mipite khantoh nading a piangsak ding party bek a ve. Party na, party makaite mipi ukcip ding hi lo, kisai lo tua pen. Tua pen mihai khuak a tua. Maw? Mipi a 80% peuhmah in, ei, tua deih ung e, tua kisam ung e, tua bang deih lo, tua bang pau ken, tua bang gamta ken ong ci a, na sep sawm vekvek tua party pan a makaite na khawl ding hi ziau lo. Tua pen a man kan democracy by law tua. Nang makai khat in ukcip ding lo, mipite ong uk ding hi zaw hi ve. Democracy cih pen. Tua takah tui kisam, tua takah mei kisam, tua takah lampi kisam, tua takah sum bawl nading, gentehna, paukhuan bawl nading, mehlei bawl nading, ngakan bawl nading, vok khawi nading, ak khawi nading, mipi nasep ding tua takah bawlsak in. Budget kumpi sung panah laksak in. A cih leh aw ci a, a la thei ding, a la samsam lian ding, a met a pung a ne lo ding, a gusim lo ding, tua party makaite sep ding tuate. Tua mah banga, tua banga sum a kizonnate ah tax ngen ding. Tua dan a paizia. Tua tax te khawl ding ah. Mizawng teng kua teng, sum nei lo kua teng, sum bawl dan ding lam, a sum zia nei lo kua teng, tuate pia ding ah kilohsak kik zel ding. Party makaite nasep paizia. Tua dan. Maw, tua bang a sem thei lote pen hawlkhia pahpah ding. Mipite na. Maw, kua kisai lo. Kua beh, kua pu kisai lo. Kua founder kisai lo. Hawlkhia ziahziah ding. Tua pen leitung a man kan democracy by law. Mipi khantoh nading a bawl thei lo makai peuhmah hawlkhiat. Mipi nektum ding makai peuhmah hawlkhiat. A man kan democracy. A man thu nei thei lo. Mipite tungah thu nei thei lo. Mipite lungkim nading a sep zawh lai siah, a sep theih lai siah, a sep nop lai siah sem thei. Tua a sep nop kei, a sep theih kei leh, a sep zawh kei leh hawlkhiat. Democracy by law kici tua. Ok. Ina, hi ciang hi phot ei maw, tua thugen pen. Kilemna ding mah a lunggulh ngaungau hi ei maw, Pu Moses Pau zong pen. Tua hi ina, tuni video hi ciang ci ni ina, a mai-a i gen thute ahi zong ina, hi lai-a Pu Moses Pau i thugennate ahi zong ina, ei muhzia khat tek om ding ahih manin ah, i muhzia le i sanziate ahi zong gennop a om leh comment panin ah hong at suk un, hong gelh suk un cih hong gen nuam ing ina. Tuni video hi ciang hi ina, a tawp dong ensak kuamah khempeuhte tungah lungdam. Mailam hunah video a thak ahi zong thuthak tuamtuam, thudang tuamtuam tawh kimu to leuleu ni cih gen nuam ing ei, lungdam ei.